dan latet di minis Collendavelloo, di DPM, ena enn swa ki deza fer, ena enn lopsion ki deza swazir pou la reform de la CWA. Me nou, seki kler ladan, e dapre nou ransegnman, le Premier ministre a été mis au courant, il est informé par ses services de renseignement que la décision d'allouer à un partenaire stratégique la responsabilité de la réforme et de la modernisation du secteur de l'eau à une compagnie étrangère, ainsi accompagnée par une augmentation du tarif de l'eau, est un projet que le peuple de l'île Maurice pa aksepte. Pravind Jugnauth, donk, finn realize ki enn kontra d'affermage, kouma le vis-Premie Minis inn dir limem, avek enn partner stratezik e suisider, e aura l'effet d'un boomerang politique contre son gouvernement. Se akoz de sa ki, malgre tou bann deklarasion di vis-Premie Minis, tou bann detay ki linn done, tou bann presizion ki linn done o Parlman, dan so bann statement, dan bann kestion ki linn reponn, se akoz de sa, azordi, Pravind Jugnauth pe tap enn gran kout frin, pe fer mars aryer, e parski, kouma mo dir, linn realize ki enn proze koumsa, akonpagne d'enn ogmantasion de tarif delo, se enn boomerang politik kont so gouvernman. Se vre,